Everyone's getting showing up. I'll miss the regular weekends. Lagong nice boy. Nice boy. Go! 500. Dalian na 500 ni mo dira. Sa Gcash ay kanuhan na siya. Ready na ka, ma'am? Tanaw sa kina ko. Tusok ko, ma'am. Uy, nag-promo yung kon ba? Gym ba? Sa Hugos, si Kai Kai. Ito ang permi ba? Your favorite. Lami favorite to. Lami dito daw. Ano ba ito? Buffet or something? Water ba?
Thank you, thank you. Actually, na po may dala. Gaya first yan. Hello, uy! Ano na dari kayo? Survive mo. Thank you, guys. Batay, para kay Edward. Thank you. Char! Gano'n nakahilak ko. Three, two, one, go, go. Hatag na. Yan. Wait, thank you. What's going right? Yan, sige lang. Yan, sa kabila. Sa kabila ka na. Good, good. Okay, tawanan. Thank you. Salamat po. Salamat po. Yan. Tawanan, tawanan. Chika, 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 chika. Yan, chika, chika. Pagpuli-puli na lang po niya. Yan. Pikas mo, pikas mo. Pikas mo. Yan. As a church, and nurturing our union in the reality of this age. I promise to seek the Lord together, to pray for and with you, and to build our lives in His Word. I promise to love you as Christ loved the church, to honor and cherish you in all circumstances. Abe, Ibiki, salamat kayo sa pag-alalay nimo sa amuan ni Cyril. Bisan pa nga naglisod-lisod na ka, naagihapon ka. No? Murag apil yung burden ang amo ang kanang apil namin yung burden this time. Manginaot ko nga sa imong next journey as a wife, I guess beautiful wife, nga. Okay, so wala na kabalo, no? My dad passed away, tama ba ang English? 2016. So, since 2016 until now, akong mama ra gyud ang isugapod sa tanan. My beautiful mom. Yeah. And ma, thank you kaayo. Despite sa tanan problems na nagian nato. Na this past few months lang yun. And grabe ka grateful kayo mi kay guide jud me o gi-bless jud me na nasulbad gyud tanan namong problema. Bisan pag nagminyo nako, always remember na dili gyapon ti kabiyaan. Dili gyapon ta mo biyaan ni Cyril. Yeah. So kita na lang matulog. Couple with love. Palakpakan natin mo ni Mr. and Mrs. and Samuel. Our celebration of love, romance, and friendship continues with another. Here we go! Mabuhay! Mabuhay mga kasal! Mabuhay po tayo lahat! God bless everyone! Magandang gabi po!